Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat-sahabat saya semuanya yang sedang melakukan kegiatan di hari ini? Semoga tetap sehat ya, semangat ya. Oke, ketemu lagi dengan saya. Saya akan melakukan kegiatan seperti biasa ya. Oke, ikutin keseruan saya ya. Di hari ini kita akan melakukan kegiatan kita masing-masing. Semoga kegiatan kita di hari ini tetap lancar ya, dimudahkan rezeki dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oke, lanjut kita melakukan kegiatan kita di hari ini, kegiatan kita masing-masing ya. Tetap semangat. Oke. Oke guys, buahnya mulai masak-masak ya guys ya. Ini mulai kuning guys buahnya guys. Oke guys, burungnya sudah pada datang ya guys ya. Ini buahnya sudah mulai masak, burungnya pun sudah mulai datang ya guys ya. Ikutin keseruan saya di hari ini ya guys, dan saya pun tidak lupa untuk mengikuti kegiatan-kegiatan saudara saya semuanya. Ini kayu ara yang mulai masak buahnya ya guys ya. Oke guys, ini ada seekor punai ya. Ya ini dia guys, coba kita set dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Kabur guys.
Oke guys, ini ada punai lagi guys ya. Oke guys, ini ada sepasang punai ya yang hadir ya. Iya guys. Oke guys. Coba kita set dulu ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Mantap guys.
Oke guys, ini ada seekor punai ini ya. Coba kita set dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Mantap guys, poin guys. Ada punai guys, satu ekor guys, berada di rantingnya guys ya. Coba kita set dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Oke guys, ini ada punai juga guys ya. Oke guys, ada punai yang hadir nih ya. Ini dia. Mantap guys. Coba kita set dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.